oluyor Seyit Ali? Şenliğimiz var, buyur gel dediğin bu muydu? Yıllardır şu eşikten içeri adım atmadım. Kızıyın aramıza saldığı zehir her gün azar azar katran oldu ciğerimde. Ne düzenimiz kaldı ne dirliğimiz. Sandım ki sen de bendensin. Sandım ki içini sızladır. Bir çift laf edemeyişimiz. Buyur gel dediğinde kadim dostluğumuzun hatırına icabet ettik. Ha bir gayret. Toparlayabilir miyim dedik. Meğer niyetin başkaymış. Hadi kalkın gidelim. Karadağların sevinç sayıp kutladığı bizim için yüz karası. Hadi kalkın dedim. Cumali, öfkeyle kalkan hem etrafını yakar hem de kendi. Vaktiyle bizi yakan yaktı Hafız. Öldü deyin namazını kılmayıp yıllar sonra can vermeye kalkanda kabahat. Hadi kalkın dedim. Ana. Öğretmenim. Doğduğun gün kızımdır deyi yedi düvele dağıttığım ekmek sana haram olsun. Börek. Anacığım. Çekil. Anne ne oluyoruz? Hani burası senin evinde? Hani bunlar senin ailendi?
Ne yaptıklarını sanıyorlar ya bunlar? Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Kimsiniz? Kimsiniz lan? Kerem. Tamam. Dur Kerem yapma Allah aşkına. Anne ne duracağım? Görmedin mi ya? Adam resmen kovdu bizi. Allah aşkına. Allah aşkına Kerem bari sen yap. Anne. Kimse sana böyle davranamaz. Kimse. Kerem'im ne olursun. Oğlum beni biraz üzmek istemiyorsan. Açacaklar o kapıyı. Açacaklar. Tamam Kerem'im tamam. Yalvarırım ne olur şimdi değil. Efendim güzel kızım. Güzel kızım kardeşini al. Seyit Ali gel. Gel Seyit Ali. Seyit Ali, kapına geleni kovmak sana hiç yakışmadı Seyit Ali. Hele orada çoluk çocuk varken hiç olmadı. Hafız, burası han kapısı değil. İstediğinle tekmeyle kapıyı kırıp gideceksin. Kafana estiğinle de gelip içeri gireceksin. Tamam doğru değil de ama bu meseleler böyle çözülmez. Sen onların atasısın, babasısın. Hadi şu inadını bırak da aç şu kapıyı. Al içeri bir güzel konuş. Ya bu kadın o çocuklarla gecenin bu vakti ne eder, nereye gider ya? Hafız, bilirsin değerli misin? Ama daha fazla söyleme, gönlünü kırarım. Kusura bakmayın aklımızda olmayan başımıza geldi. Hadi yemekleri soğutmayın. Beyhan yemekleri tazeleyin kız. Nefise bak, biz artık müsaade rica etsek. İnşallah başka bir akşam gelir, sofranı gene şenlendiririz. Ama hiç olmadı böyle. Biz bizi biliriz. Yalnız sen Seyit Ali'yi yalnız bırakma. Melek'i de kolla, tamam mı? De hadi kalkın. Benim fakirhaneye gidek. Birer çay içelim. Hadi buyur. Allah razı olsun. Ya bu ne rahatlık? Bu ne yüzsüzlük? Sen kalk. Senelerdir arayıp sormadın eve öyle habersizce çık gel. Yapma Kadir'im. Sen bari yapma gece gece tamam. Ne ettim ben? Ne ettim? Milletin kutlamasına gazledip hevesini kursağında mı bıraktım? Görmeyeyim mi? Halam sabahtan beri kendini paraladı. Bizim için, bebeğimiz için sofralar kurdu. Babam senelerdir görüşmediği, küs olduğu can dostunu misafir etti soframıza. Ama daha bir lokma bile almadan melek geldi zehir zıkkım etti. Ya Kadir'im kız ne bilsin ha bizim burada böyle toplandığımızı. Ya kız çıkmış gelmiş. Onca sene sonra bir çoluk çocuk gelmiş kapının önüne. Ya ne olmuş bilmiyor Kadir'im sen bari yapma. Gördük. Gördük 3 tane çocuk olmuş. Bir de marifetmiş gibi katmış yanına getirmiş. Ya insanda bir utanma, bir haya olur ya. Kadriye! Hala, sen yine bana kızıyın. Yalan mı söyleyeyim ben? Doğrunun da bir ayarı olur. Melek gelsin, yıksın, yaksın, döksün. Ama kabahatlisi ben olayım ha? Tamam Kadir'im tamam. Allah aşkı için tamam. Oğlum al karını odasına götür. Tamam hala. Hadi Kadir'im. Bu kadar öfke bebeğinize zarar. Kızına değil, kızdırana bakacağım. Ya Kadir'im Allah aşkı için tamam diyeyim sana.
Abla.